Mae'r llwybr yma yn hyfryd. Mae rhywun yn gweld gwlad Llŷn yn ei holl ogoniant. Ac yn y pen draw yn Fwncw, da ni wedi weld foel gron ag Aled Lwybr ni. Mae'n gwneud gwaith camera. Os allai, mi welwch chi'r tŵr yn y fan yna. Uwchlaw, mae'n nytho mae'r fan yna. Foel fawr, foel felyn wynt neu foel tŵr. Yn wreiddiol, tŵr i gadw golwg am fôr ladron oedd hwn. Yn yr ail ganrif ar 15, cadw golwg ar faes Antidwal, cyn cael ei addasu yn felyn wynt. Ac un traddodiad yn lleol ydy bod y diafol wedi ymyrryd efo'r ail adeiladu a na chafodd y gwaith i orffan. Ond doedd hi ddim yn felyn lwyddiannus a doedd hi ddim... Wel, doedd na'm hir oes iddi yn syml iawn. Felly, ia, ar sylchfa rhag môr ladron yn wreiddiol ac wedyn yn felyn wynt, foel fawr, foel felyn wynt neu foel tŵr. Yn y pen draw, yn y fan yna, ar y lygfa o'n cwmpas ni, yn Hudolus. Reit yn y pen draw yn y fan acw, mi welwch chi fynydd Enlli. A mae'n ddiwrnod bendigedig wrth i ni barhau. Ac erbyn hyn, da ni ddim ymhell o'r llwybr rhwng garn fadryn a garn bach. Pan fo'r garn yn gwisgo'i chap, fydd fawr o hap ar dywydd, maen nhw'n dweud, ond ie. Does a ddim cymyla na niwl na dim byd, does a ddim cap ar garn fadryn heddiw. Felly na chi garn fadryn a garn fach wedyn ar y dde yn y fan hyn. A madryn fel nes i sôn ar ôl madren, wyres gwrtheuyn. Nes i sôn am hynny ar y daith o amgylch yr arfordir ceidio oedd i mab hi ac mi ddown ni ar ardal sy'n ardal i enw ynta hyd heddiw yn nes ymlaen. Ta waith, caer o'r oes haearn ar ben garn fadryn. Cytia crynion i'w gweld ar yr ochr ddeheuol o hyd. Dos na ddim olion o'r castell gafodd ei godi yn 1188 yn ôl Gerall Gymro. Castell gan feibion Owain Gwynedd i ddangos statws wedi bod ar garn fadryn ma'n debyg. Ac ar y copa, neu ddim ymhell o'r copa yn y fan acw, mae bwrdd y brenin, sef carreg fawr wastad. Brenin Arthur yn ôl rhai, ac o dan y garreg, mae yna drysor wedi guddio. Ond, ia, garn fadryn, felly, a garn bach. A'n llwybr ni yn fan hyn, trwy'r giat. Ac os oedd na forwyr, yn anelu am Nefyn fel ydyn ni, siŵr o fod i bod nhw'n edrych ymlaen i fynd drost y bryncyn bach nesaf ma'n blaen ni, a gweld y dre ar ochr arall yr arfordir. Y tu ôl i mi yn fan hyn, y goedwig da chi'n weld yn fan hyn, yr ardal yna o leia, lle mae'r carafana, y dotia bach gwyn yna. Y dotia bach gwyn yna, yn y fan yna oedd plas madryn neu castell madryn talwm. Ac un o deuluoedd bonedd mwyaf Llŷn yn byw yn y plas. Llinach yn mynd yn ôl i frenin Cantre'r Gwaelod yma'n debyg. A Sir Love Jones Parry yn cael ei gysylltu â'r lle yn fwy na neb. Oedd yn aelod amlwg o'r teulu ac un o'r rhai sefydlodd y wladfa ym Mhatagonia. Dyna pam bod Puerto Madryn neu Porth Madryn yn yr Ariannu'n hyd heddiw, plas Madryn, teulu Madryn o'r linach y tu ôl i mi'r plasty lle fydda wedi bod wedi rhoi'r enw i Porth Madryn. A cymeriad diddorol iawn oedd Love Jones Parry am sawl rheswm. Ar ymweliad â Sbaen unwaith enghraifft, mi gafodd ei ddedfrydu i farwolaeth am dorri'r gyfraith, dim ond i'r frenhines Victoria i hun ymyrryd i achub ei fywyd. Elffin ap Gwyddno oedd ei enw barddol, a doedd o chwaith ddim yn rhyw gall iawn efo arian. Mi roth o fet o 6,000 o bunna ar geffyl yn y darbu rhyw dro. Ac ia, mi ddath y plas yn y pen draw am sawl rheswm yn goleg amaethyddol, a ar un adeg yn goleg oedd yn croesawu myfyrwyr amaethyddol am ychydig. A does na ddim byd o'r castell gwreiddiol ar ôl erbyn hyn. Mae'r fynedfa yno, ond y castell gwreiddiol ei hun dim olion o gwbl. Mae yna barc carafana yna erbyn hyn, os ynwch chi edrych yn fanwl dros yn ysgwyddi, ond ia, cyn hynny yn sedd bwysig iawn i un o deuluoedd mwyaf dylanwadol Llŷn. Plas Madryn, castell Madryn. Unwaith awch chi i lawr o lethra'r garn, mae yna sawl coedlan o'ch cwmpas chi.
Coed cae Mae'n hir, coed y gledrydd, coed mochras, gwyllan y creigia, coed Nant Ffrancon, coed Dinam, ac mi ddown ni at goed mynydd Meilian. O'n cwmpas ni hefyd, i'r cyfeiriad acw, mae coed creigia cathod, a mae'r rhai'n credu na fan hyn welwyd y gath wyllt olaf yng Nghymru, trwy'r coed o'mlaen ni yn y fan acw. A dyda ni ddim yn rhy bell o goed Bodian, lle roedd na fwystfil yn byw, bwystfil nath ddianc o long oedd wedi angori ger ynysoedd St Tidwal. Falle bod y bwystfil di troedio'r llwybr da ni arno fo heddiw, ac yn ôl myrddin fardd, llwynog oedd y creadur, ond ein anferth smotia mawrion oer nadu yn y nos a dychryn dewrion yr ardal yn y coedwigodd yma yn cwmpas ni. A mi oedd rheini oedd yn gwatwar yr udo fel sŵn asyn, ond wneud hynny, mi fydda'r bwystfil, nid ymhell o fan hyn, yn dod yn nes drwy'r coed, ond ddim yn ddigon agos i ddyn allu i ladd. A do'n am sôn amdano fo'n yr haf, ond gyda'r nos yn y gaeaf, mi fydda fo'n dwyn cathod. A dyma ni ddim ymhell o goed creigiau cathod. Chi stori fach arswyd ar ddiwrnod braf? Awn ni o yma. Nodwedd amlwg sy'n eich tynnu chi at Nefyn ydy garn Bodian. Garn Bodian i weld o bellter bryngair pwysig iawn ar ben garn Bodian ers talwm 1 arolwg yn dangos fyna 170 o dau crynion yma. Dros 100 i'w gweld o gwmpas y copa hyd heddiw, bryngair sy'n mesur tua 500 metr wrth 400 metr efo 2 wal allanol. A mae yna ddarn o grochenwaith wedi dod i'r fei yn dyddio nôl i'r ail ganrif ar ôl Crist, credwch neu beidio. Pobl yn byw ac yn bod ar garn Bodian o ymlaen. Mi oedd na dan anferth yma yn y 1980 a mae sgerbyda coed gafodd ei llosgi i'w gweld hyd heddiw a'r criwia tân bryd hynny'n cysgu ar y copa mewn shifts i geisio diffodd y fflama. A mi oedd na arferiad o alw copa garn Bodian yn pen Cyfelin flynyddoedd maith yn ôl. Pam Aled? Sgyn i ddim syniad. Pwydwch y gofyn i fi. Pen Cyfelin, mae'n debyg. Garn Bodian yn tynnu ni nes at ddiwedd yn taith. Y tu ôl i mi yn y fan hyn, cyn i chi fynd drwy'r giat, mae ffynon cybi bach, neu mi oedd na ffynon yma o leia, a mae'n rhaid fod yna rhyw fath o gysylltiad efo sant cybi a'r pererinion i enlli yn y ffynon y tu ôl i mi, ond dos dim prin sôn amdani mewn unrhyw ffynonella hanesyddol heblaw am fap degwm o'r 1840 rhywle yn fan hyn mae wedi cael, mae'r ffos y tu ôl i mi wedi tyfu, ond map degwm o'r 1840 yn sôn am ffynon cybi bach. A eto, da ni'n croesi'r llwybr yma'n hyn, a mae rhywun yn hoff o feddwl unwaith eto, o gofio beth da ni'n neud heddiw. Oedd y morwyr yn stopio yma'n hyn, ar y ffordd i Abersoch neu ar y ffordd yn ôl i Nefyn, rhyw lymaid, lle oedden nhw wedi bod, o bedwar ban byd, lle oedden nhw wedi bod, a hwythau neu mynd yn ôl ar y môr neu bron iawn a chyrraedd adra, yn stopio ella ac yn rhannu rhyw ambell stori yn fan hyn, o le ti wedi bod, be welis di. Rhyw bethau bach fel hyn ar hyd y llwybr sydd yn gwneud i rywun feddwl ia am yr heini sydd wedi droedio o'n blaenau ni. Ffynon cybi bach. A dyma ni ar gyrion tref Nefyn a diwedd y daith. Dwi eisiau sôn wrth grwydro'r arfordir am bwysigrwydd Nefyn fel canolfan forwrol, ac ewch i weld yr amgueddfa forwrol yn y dre ar ddiwedd y siwrna, neu ar ei dechrau hi. Lle gwych. A nes i sôn hefyd am Edward y Cynta, yn dod yma yn 1284 ar ôl trechu Llywelyn yn Lliw Olaf. Mi ddath i ddangos ei hun, cynnal twrnament, gwledda a cae orweth. Ochr draw i'r goedan Ddyninan Wen yn fan'na ar defaid. Cae orwerth ydy enw hwnna. Edward yn Gymraeg ydy orweth. A da ni reit wrth ochr y llwybr. A da ni cae orwerth yn tystio i'r ymweliad a'r gwledda a phob dim arall a'r cystadlu oedd yn digwydd yn y cae yna gan frenin Lloegr yn 1284. A dyma ni, diwedd y daith Nefyn. O Abersoch i Nefyn ar hyd Llwybr Y Morwyr. A'r penwaig ar y sgwâr yn y dyr o'n blaenau ni, yn nodi hynny. Dwi ar ben tŵr Pen y Bryn yn Nefyn ar olygfa tu ar môr fel allwch chi i weld.
A'r tŵr presennol wedi godi'n 1846, mae yna sawl adeilad wedi bod yma, pren o bosib cyn hynny siŵr o fod. Ond y tŵr yma, lle oedd pobl yn dod i weld os oedd eu hanwyliad yn dychwelyd o'r môr. Fel allwch chi weld, mae'r olygfa o'r môr i lawr yr arfordir y tu ôl i mi, ac mi fydda pobl yn dod i fan hyn. Felly, os nad oedden nhw yn angori yn Abersoch ac yn cerdded Llwybr Y Morwyr, mi fydda anwyliad yn dod i fan hyn i weld os oedd eu hanwyliad nhw yn dychwelyd o'r môr drwy sefyll ar dŵr Pen y Bryn ac yn aros i'r cychod ddychwelyd. Tŵr Pen y Bryn, tŵr gwylio yng nghanol Nefyn. Dyna ni diwadd Llwybr Y Morwyr. Wedi cyrraedd Nefyn, fel o'n i'n dweud, allwch chi ddefnyddio yr app bws Flexi, newch ar wefan y Flexi a mi allwch chi drefnu a dechrau neu diweddu'ch saith achal lift yn ôl neu be bynnag, a dwi yn mynd i orffan yma yn y bragdy yng Nghwrw Llŷn yn Nefyn ar ddiwedd y daith wrth i ni ddathlu cwblhau Llwybr Y Morwyr.